Our topic today says, nhlokomhaka ya hina namuntlha yi ri where are the sheep? hina hi tinyimpfu. Hallelujah. Where are the sheep of the Lord? Hina hi tinyimpfu ta hosi. Hallelujah. Amen. I love that word that says, Ndzi rhandza rito leri ri nge in that day, esikwini the rorolero sheep shall be on the right. tinyimpfu ti ta va exineneni. Tell your neighbor, say, my byelani neighbor, makhelwani muku makhelwani if there is someone loko ku ri na who un'wana belongs to the right side, loyi a faneriweke hi voko ra xinene It's me. hi mina. John chapter 10, verse 14. Johana 10 verse number 14. We are the sheep. Hina hi tinyimpfu. Hallelujah. Let us open let us open our mouth and say, we are the sheep of the Lord. Pfulani milomo ya hina hi ku hi tinyimpfu ta hosi. We are the sheep of our Savior. Hi tinyimpfu ta muponisi wa hina. We are the sheep of Jesus Christ. Hi tinyimpfu ta Yesu Kreste. Hallelujah. Amen. Before we read, Hi nga se hlaya. hallelujah. Ai khongeleni Xikwembu ntata wa hina hosi wena loyi u nga kona xikarhi ka hina hi lava nandzu wa wena hosi va yimile emahlweni ka hina tani hi vana va wena tani hi tinyimpfu leti ti nga ni torha ra rito ra wena Xikwembu ni khongelela a revelation a yi ngheni enon'wini wa nandzu wa wena loko a pfula nomo Xikwembu ku huma nhlavutelo leyi humaka ka wena etilweni hi xikela ka hina vana va wena Xikwembu na khongela ni khongela n'wana na un'wana loyi a tshameke loko rito rona Xikwembu ri na ri huma etilweni ri kuma ndhawu embilwini ya yena ri endla xa n'wanchumu evutomini bya yena hikuva Xikwembu loko u vulavula hi minkarhi hinkwayo na xikongomelo eka munhu un'wana na un'wana Xikwembu na khongela hi vito ra hosi Yesu Kreste. Amen. Let us read from the book of John chapter 10 verse 14. A hi hlayeni eka buku ya Johana kavanyisa ka 14 ndimana ntsongo ya 4 kavanyisa ka 10 ndimana ntsongo ya 14. Hi Xinghezi. I am the good shepherd. I know my own sheep and they know me. Hallelujah. Amen. Hi mina murisi lonene ndi tiva tinyimpfu ta mina kutani ta ndi tiva na tona. Hallelujah. Ne ndi mulisa wa ndele dzanga ndi a dzi ḓivha dzanga na dzone dzi a nḓivha. Hallelujah. This is the word spoken by our Savior Jesus Christ. Lawa I marito lama vulavuriweke hi muponisi wa hina Yesu Kreste. He talks of the sheep. U vulavula hi tinyimpfu. He says, U ri I am the good shepherd ndi murisi lonene and I know my sheep. nakona ndi tiva tinyimpfu ta mina. Hallelujah. Amen. Where there is a sheep, there is a shepherd. Laha ku nga na tinyimpfu ku na murisi. And the safety of the sheep is in the hands of the shepherd. Nakona ku hlayiseka ka tinyimpfu ku le mavokweni ya murisi. The safety of the sheep is in the presence of the shepherd. Ku hlayiseka ka tinyimpfu ku le vukoneni bya murisi. The basics of life Masungulo ya vutomi are safety. I ku hlayiseka. Before you get more than enough in life, Unga se kuma leswi tlurisaka evuton'wini. before you reach and find out your vision and reach out your plans of life, Unga se fika na ku va u vona tiplan ta wena hinkwato leti u ti planeke ta vutomi bya wena. safety Ku hlayiseka is very important. hi nkoka. Hallelujah. Amen. The safety of the sheep Ku hlayiseka ka tinyimpfu
are in the presence of their shepherd. kule vukoneni bya vukona We bya are the Murisi. sheep of God. Hina hi tinyimpfu ta Xikwembu. And for us to be saved, Nakona ku va hina hi hlayiseka, we need to be in the hands of our hi Savior. fanele hi va mavokweni ya muponisi wa hina. We know that we are blessed. Ha swi tiva leswaku hi katekile. We know that we may get what we need. Ha swi tiva leswaku hi nga kuma leswi hi swi lavaka. We all have our plans Nakona hina tona tipulani ni makungu ya hina. to get, Ku va hi swi to kuma. achieve. Ku va hi fikelela. But Kambe the very important thing, xilo xa nkoka lexi kulukumba which must be the first thing in life, lexi xi faneleke xi va masungulo evuton'wini is safety. i ku hlayiseka. Hallelujah. Jesus says, Yesu uri I am the shepherd. ndi murisi. For the sheep Ku va tinyimpfu to be safe, ti va ti it hlayisekile. must be where the shepherd is. Ti fanele ti va laha murisi a nga kona. For the sheep to be protected, Ku va tinyimpfu ti they sirheleriwa. must be where the shepherd Ti is. fanele ti va laha murisi a nga kona. For the sheep to be cared Ku for, va tinyimpfu ti phameriwa. they must be where the shepherd Ti is. fanele ti va laha murisi a nga kona. Hallelujah. We are the sheep. Hina hi tinyimpfu. Sheep Tinyimpfu are one of the submissive animals. I tinyimpfu leti ti tivekaka hansi swinene ku tlula swiharhi hinkwaswo. Hallelujah. Sheep Tinyimpfu are one of the good following animals. i tinyimpfu leti ti kotaka ku va ti landzelela ku tlula swifuwo When we leswin'wana. as human beings, we are compared to the sheep, Loko hina hi fanisiwa hi ri vanhu hi fanisiwa na tinyimpfu, more especially when we are saved. ngopfungopfu loko se hi ponisiwile. The Lord wants us to be the good followers. Hosi yi lava leswaku hi va valandzeri lava kahle. God wants us to be submissive. Hosi yi lava leswaku hi ti nyiketela hi ti veka hansi. Hallelujah. Sheep. Tinyimpfu. Hallelujah. Jesus says, Yesu uri I know my sheep nda ti tiva tinyimpfu ta mina and they know me. na tona ta ndzi tiva. Hallelujah. Amen. There is something that we must be sure in life. Ku na swin'wana leswi hi faneleke hi va na ku tiyisisa eka swona. Our shepherd know us. Murisi wa hina wa hi tiva. Punch. Murisi wa hina wa hi tiva. He knows us by our names. U hi tiva hi mavito ya hina. He knows our weakness and our strength. U tiva ku tsana ka hina ni ntamu wa hina. He knows what we desire. U tiva leswi hi swi lavaka. He knows what we have. U tiva leswi hi nga na And he swona. knows what we don't have. Nakona u tiva na leswi hi nga ri ku na He's swona. our sheep. Yena I murisi wa He hina. knows our strength and our U weakness. tiva matimba ya hina ni ku tsana ka He knows hina. what we have and what we don't have. Tiva leswi hi nga na swona na leswi hi nga ri ku na He swona. knows what is good for U us tiva leswi nga kahle swa hina and what is not good for na us. leswi nga ri ku kahle ka hina. He cares U na mhaka. about us. U na mhaka hi hina. For you to know Ku va n'wina mi swi tiva that Jesus, leswaku Yesu our shepherd, murisi wa hina know you by your u name hi tiva hi mavito ya hina is enough swi ringene to see you happy. ku va swi mi vona n'wina mi tshama mi tsakile. It's enough Swi ringene to give you courage, swi mi nyika nhlohlotelo, to give you hope ku nyika ku langutela that Jesus knows me leswaku Yesu wa ndzi tiva, by my u name. ndzi tiva hi vito ra mina. You don't have to worry. N'wina a mi fanelangi mi vilela ni. Sometimes Minkarhi yin'wana you may be worried for the recognition. mi nga va mi karhi mi vilela hikuva mi lemukiwa. You may be worried for to be known somewhere. Mi vilela hikuva mi tiveka kun'wana. Don't worry. N'wina mi nga ha If the vileli. Lord wants it, Loko Xikwembu xi swi lava, you shall be recognized in the right time. n'wina va ta mi lemuka hi nkarhi wa kahle. If they have not yet recognized Loko you, ku ri ku a va nge se mi vona, you must know that your shepherd have recognized swi you. tiveni leswaku murisi wa n'wina se u mi vonile. You must know that your shepherd has known you. Mi fanele mi swi
He says, I know my sheep. And they know me. We know him. He is our savior. We know him. He is our deliverer. We know him. It's our protection. We know him. It's our supplier. We know him. It's our we know him. He's more than the conqueror in our lives. We know him. He is our everlasting Father. We know him. He is the Father to the fatherless. We know him. He is the peace. We know him. He is the Lion of Judah. We know him. He is the everlasting Father. He is the Prince of Life. He is the mighty King. Wonderful Counselor. We know him. That he never fails. We know him. Unto him all things are possible. We know him. Tell your neighbor, say neighbor, I know him. He is my shepherd. And he never fails. He knows me by my name. Hallelujah. For you to know that Jesus knows you by your name is enough to see you happy. Huh? Hello? Another one might say, who are you? By the way, I forget you. Don't complain about that. You must know there is someone who will never forget you. Jesus Christ. He knows you by your name. He knows your family. He knows your children. He knows your grandchildren. He knows your weakness. He knows your strength. He knows what you have. He knows what you don't have. He knows where you are coming from, and he knows where you are going. He is your shepherd. Hallelujah. Huh? And there is one thing that we must know. We as the sheep, our shepherd value our lives more than his life. He value your life more than his life. Now, somebody who don't value your life, somebody who don't value your life, if there is a trouble, he better hide and expose you. He better run and leave you alone. But Jesus says, my sheep stay behind. I will go ahead. What kill must kill me, and you must survive. He value your life more than his life. Hallelujah. That is why he said, I'm going there to the world. In the book of Hebrews chapter 10, verse 9 to 10, he said, Father, I'm coming to do your will.
at your will. I shall put the past behind. I shall put their failure behind. I shall put their sins behind. I shall put their weakness behind. I shall put their death behind. I shall put their death behind. And I shall put it behind. And I'll bring new things in their lives. I'm coming to die and shed my blood. Listen. He died. He humbled himself. Coming as a servant and as a slave. Huh? He was known by all the people. Many accepted him, but some few, for the sake of the name of the Lord, to be glorified, they hated him. That hatred, it was the hatred which was upon us, but he took that hatred